pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick nu voul laver ils daints. Nick. Nick, plamet füss ura dad ir a laver ils daints. Nick nu do ingüna resposta. Nick, tü stuvessast ir a laver ils daints ed alura vegni a güder. Na, el livra mia tuor. Na, Nick, uossa es que già vaira tard ed eu vögl cha tü giajas a laver ils daints. Na, el nu vegn a laver ils daints. Laver ils daints es stüpid. Dai Nick, eu vegn cun te e'ls lev, scha tü vosch. Laver ils daints es important, uschè lö clappas daints marschs. Laver ils daints es il pü total cha que do. El nu vegn ed el nu vegn ed el nu vegn. El nu... So, uossa basta. Bap perda la pazienzcha. Uossa vej or e levas ils daints, ma dali. Na, eir pü üngüna discussiun. Ma bain, ma eu vegn senza te. Eu vegn cun te. E rea. Cur cha tuots trais sun aint il bagn, do Nic ün sfratg l'üsch cha sclingian las uraglias. El nu leva ils daints! Cu gusta vairamaing pasta da daints? Ma que dependa chenüna. Quella da defens al gusta frejas e quella da creschias pizcha ün po la lengia. Vosch sager? Oh, hey. Ma tü nu cumanzaregias a maglier pasta da daints, es nar. Tgenüna vosch il prüm? Quella da frejas o quella da creschias? Mm, quella da creschias. Nic piglia la pasta da dents da bap e mamma, piglia giò il viertschal e schmacha or ün po sül dent. Ma che co es pouch da bun. Bäh. Vezzas. Che d'he dit? Mmm, quista d'heja pü gugent, ma liangias d'heja auncha pü gugent. Hei, hei, che savenza. Vosch eir tü sagir ün po pasta da dents, Brutus? Ea, pasta da dents, sbattas! E cu as leva ils dents? Il prüm es da laver ils dents suotvart e que dad üna vart, alura da l'otra ed alura survart precis listess. Bäh, che schifus! El metta il braschun in buocha e cumenza a laver ils dents, las surfatschas e la part davos dals daints. Alura spüda'l darcheu or. Bäh, bäh, bäh! Ma cu as po be fer qualchosa telmaing schifus? A me vegn que mel. Ma sest, laver ils dents es fich important. Alura s'ho zieva dents alvs e frischs e savura auncha bain our da buocha. So, so. Mia figl fa reclama per laver ils dents. Lascha'm vaira. Es auncha da laver in ün lö u es lavo dapertuot? Benissimo es lavo. Possi avair aunch ün po pasta da dents da frejas? Sest cu cha'ls tschiervs levan ils dents? Cun ruzgiler vi da l'öss. Quella pudess fer erea, manger üna cotletta e ruojer vi da l'öss. A vegn adüna melder. Tschems vöglian laver ils dents cun pasta e braschuns, umens vöglian ruojer vi dad ös da cotlettas. Ma sumeglia co l'unic chi nu va per la bos-cha. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.